alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, tóile foila cúrur mazé aññí de asé Rohingya refugee ókkolore third country mazé resettlement goríbolla buli Bangladecor Foreign Ministry ttu apil goijjé de, yíanor respond goijjé de, éçe bútore America de Japan e de asé respond goijjé buli news or mazé clear gorí. Preparation of Rohingya resettlement in third country. The Ministry of Foreign Affairs of Bangladesh has started requesting for resettlement of Rohingya refugee third country. Tóile Bangladecor Foreign Ministry request gorónor zoriya resettlement óibolla, tin nombor decor mazé Rohingya ókkolore foóñsaibolla. Tóile the USA and Japan have agreed to resettle Rohingya refugee from Bangladesh. Bangladecóttu Rohingya refugee re nibolla America de Japan de asé toiyari óiye. Tóile aññí onoráre clear gorí, resettlement hoóde ibá hondilla uggúa program. Resettlement hoóde ibá direct America ye manúic honó nizai faribó de no. Ibá UN Refugee Agency r under e. UN Refugee Agency ye tará e de asé, hítara to resettlement goríbolla refugee status faiyé de manúic inore, tará to toiyari. Tóile in ze decót asé, dec yíane zodi ezazot de dóile, 2008-9 mazé de asé Bangladecóttu Rohingya ókkol de asé refugee ókkolore resettlement goijjé. Tóile refugee zeite loi no fare, arekkán onoráre clear gorí di, ze honó dece loi no fare. Duniyar mazé refugee convention or mazé sign goijjé de dec ókkol ziín asé, hítara loi fare. Tóile zeto foicá óla óibo goi, zeto dhoóñr dec óibo goi, zeite de asé refugee loi no fare. Tóile refugee agency ye de asé apil goré de entu, tóile dec ekkáne 2000, 2500, kessú dece 500, kessú dece 250, kessú dece 10,000, kessú dece 30,000. America 30, 35,000 manúic bosóre zetukkún duniyar refugee asé, unttu de asé gola. Tóile endilla ehón UN agency ttu zettór mazé duniyare request goré, refugee zodi tuáñrattú luwa foribó, bák gorí gorí de, tottú e bosór 500 folana decóttu luwa foribó. Afganistanor refugee ttu, Irakor refugee ttu, Syrian refugee ttu, tóile Thailandor refugee ttu, Bangladecor refugee ttu, tóile endilla bák gorí gorí de, de, ede asé, bákor mazé edún fore. Tóile ehón ede asé America zodi refugee loizar hoilé, bosóre, ede asé Rohingya refugee ttu tará de asé 2500 manúic loibó buli. 2500, 2500 refugee bosóre loibó, zaibó Bangladecóttu, estimate eddur tarár. Tóile hísafe 2500 dóre zodi America ye manúic taner hoilé bosóre 10,000 manúic nizaite ho bosór laibo, tuáñra abar kéyal goró. Tóile refugee third country resettlement ówattún aró tuáñra ze duniyar mazé zeçé zaiba zo, nizor woton hoódde ziyán niki nizor dece zobin, yían óilde main. Tóile nizor zobinot hás gorí zoonnan aró bála óibo, zodi sóiyi salamote cánti. No, third country r mazé resettlement no óiyon hoidde no, third country r mazé refugee hísafe resettlement program ottu refugee status e kanuni, ede asé refugee ókkolor right asé de, right or mazé asé de ki, tin nombor decor mazé tarare dibor. Tin nombor decot gile developed country tuáñgor mullugot zai faribó, lekin elóm forai faribó, boindore tóile bála mustakbal óibo, tóile yían ekkán bála rasta, yían honó yad no, tóile yíanore añárattu accept gora foribó, yíano añárattu de asé welcome gora foribó. Tóile Rohingya ókkolor de asé zodi torkiyot de kamiyabi óiye hoilé, onora, ziín niki resettlement program or zoriya Europe, Americar mazé Rohingyar fuain ókkol giyé, tará de asé bála koumolla buli de asé activity, tará de asé koumolla beci ham ókkol tarár zoriya gorér. Tóile endilla muúmikká yó de asé Rohingya koum zodi resettlement ói farer hoilé, tará yó de asé, bála zodi bála ham gorér hoilé, yíanore de asé tarare appreciation, bála hamor de asé cúnam diya zaibo. Ar zodi enno dini Islam boni zaiyóre Kiristan boni zongói, ar duniyar mazé de asé morotfuainde biya uggúa duwá tinnúa goré de, yá Rohingyar maiyafuainde 10wá biya goijjé de asé, endilla no hon. Incállah, zettór mazé iye de asé free country mazé zagói, e de asé freedom asé de decot zagói, tóile ar no beçar hotá manibó, no bafor hotá manibó, no fuaindore de asé baf maiye eçe ki gorí no fare, mane tarar uore de asé hono zobordosti hono ekkán gorá no fare. Toi hísafe tarar morzir uore ói zagói fuaindor. Tóile ar Rohingyar maiyafuaindottu tóile endilla no fon, yíanottú Allaye basai rakók, aññí Rohingya koumolla yían de asé ummit gorír. Tóile ehón ziyán news eriya, Bormar mazé NUG r zibá niki U Ye Maung hoódde Ministry of Defence, tóile NUG National Unity Government or Defence Ministry zibá asé, tóile te hoódde ki U Ye Maung hoódde ite. Ehón añárar PDF professionals de asé army, tarár hoódde beci standard training, international standard training, añárar Defence Ministry ttu de asé furafuri taráre training gorir, bála course tará de asé. Ehón e de asé, ese army hísafe, ehón PDF ot, PDF óileyo, kintu tará army, hoódde general army de asé, tarár takka, taráre de asé bomu, boci, boji, bocok, taráre de asé general. Kiyólla hoódde añára next mas zaiyóre añára de asé Bormar zettót mazé government añára de asé bandiyó, tóile Bormar mazé military hísafe añárattu de asé, ódde PDF ibá de asé zorurot de tolla, ehón taráre de asé Hawaii training, commandos training, ibár statement or mazé hoódde, ibá international tará UN or mazé de asé pec goijjé de, UN or mazé diyé de taráre statement or mazé hoódde. Bormar NUG Defence Ministry, añárar zeduggún niki PDF ehón óiye, Bormar mazé añára de asé banaiyí, ín beggún de asé ehón dhákor dec ókkolor mazé nize training goijjí, ar de asé decor bútore yó commandos training ókkol añára taráre gorir, tóile ítara ehón Bormar military loi mukabela goitté, dhoóñr dhoóñr hámela ókkol goitté, honó baza no tákibo, honó baza no óibo. Tóile PDF hoódde ibá international standard, ibá de asé, e duniyair mazé de asé, ze honó decót zaiyóre lorái gorí fare de endilla de asé, takka ola, taráre endilla training of coaching, taráre gorá giyé buli hoi, e de asé Bormar NUG Defence Ministry ttu yíanoré de asé clear gorí hoi de hoiyé. Tóile aró hoódde ki buli hoilé, ehónor time ot ítara de asé Yangon Daing, Yangon Daing or mazé de asé diyan tinnan town or mazé dui ek dinor bútore hámelar mazé hoódde Bormar dhoóñr dhoóñr military ókkolor uore de asé, tará de asé hámela goijjé, military dhoóñr dhoóñr officer ókkolore tará de asé murder goijjé. Yar baade de asé TNLA, Ta'ang National de asé Liberation Army, tarár torfóttu ful dabi gorédde tará de asé, Bormar military re tará de asé 205 zon foijjonto military de asé, háfta ibár bútore mari felaiyé buli hoóre tará de asé, tarár iyar mazé hoiyé. Yar baade taráttu beci sar saman ókkol faiyé, ta átiyar ókkol faiyé, tóile tarár ziyata manúic ó dóijje, hoi taráttu yó de asé beci mozbutir sáte lorái soler buli hoóre TNLA r torfóttu yó de asé, híanoré clear goijjé. TNLA hoódde ibá yó uggúa Ta'ang National Liberation Army ibá de asé, ain neza loiyóre foijjé en hoór diya. Tóile yar baade de asé PDF e de asé aró Foggúer mazé, Moggúer mazé, Erawodir mazé, Cang state or mazé, Karen state ot, Kaya state or mazé, Muepren or mazé yó, tará de asé zabardos, hoódde Muepren or Mejinar mazé yó de asé lorái de asé soillé buli hoóre news or mazé tará leikké. Tóile yar baade de asé Arkan state or de asé halotor uore zodi hoite, tóile Arkan state or Kamenz ziyán asé, Foira Bazaror eçe, eçe de asé Bormar military loiyóre loi maramari óiye de eçe de asé 40 zonottún aró beci Bormar military mari felaiyé buli hoóre de asé. Er spokesperson Kaintoka Arkan Armyr torfóttu de asé tará confirm goijjé. Tóile aró tará ziyata yó dóijje, átiyar ókkol ó faiyé. Tóile dhoóñr dhoóñr de asé endilla operation ókkol tará de asé solar. Ze operation or mazé ehón hás gorí Arkan state or mazé tará de asé Bormar Mi Online group, terrorist group or torfóttu bóle cúrur mazé de asé internet connection ore de asé, tará de asé service ore de asé homai di felaiyé, bon gorí felaiyé. Tóile manúic ókkolore de asé ze news ókkol update gorí faitto, inolla bóle beci problem ókkol ór Mondu, Northern Mondur mazé. Tóile tará hóbor sára internet haçi di, communication haçi di, en goríyore de asé manúicor uore de asé, public ókkolor uore de asé genocide goríbolla buli pre-plan loi gorédde tolla. Tóile Mogore iye net haçi dók goi, zin haçibo haçók goi, uottú hawai hamla gorók goi, tar baade yó tará de asé strongly tíyaiyóre, tará military re hamla goríyore, military re de asé murder gorédde yían de asé dehá zar. Tóile endilla Arkan state or beci beci town ókkol, cóor ókkolor mazé de asé bout dhoilla crisis loiyóre Rohingya Musolman ókkol de asé nizor life saving humanitarian assistance ókkol bout dhoilla problem ókkol loiyóre de asé tará observe gorér, ar de asé genocide survivor hísabe kisimor kisimor torika loiyóre tará de asé ferecani zahér gorér buliyóre yían de asé news or mazé aiccé. Ar Yar baade ar ziyán niki ehónor news, Rohingyar bot bóriyóre zargói de manúic ókkol. Tóile Arkanottú bot bóriyóre, Rasidongottú boçot tuliyóre, Malaysia lla bóli hoi, Rengumor ikká loi zadde manúic ókkol, human trafficker, dalal ókkol, kotol katel maa baf ókkole ede asé nizor fute zíaindóre kaferor átot ede asé háwala gorí dedde manúic ókkol. Tóile Erawadi Daingor, Erawadi regionor Bogle hoódde yíanor dhake 560 zon ziín niki Rohingya ókkol boçor mazé aiccé, só zon ziañta mori giyé, tin zon maiyafua, tin zon morotfua. Tóile baki 59 zon, 59 zon asé ziañta dóra foijjé, taráre Bormar ede asé immigration department ottú passport case loiyóre taráre kisime kisime sáza ókkol fúnaibó. Tóile katel maa baf ókkol, dalal ókkolore háwala gorí dedde, Yohudi Nasara, ede asé Buddhist ókkolore háwala gorí dedde, nizor fute zíaindóre manúic inore. Taráre no hoçé janaza, no taráre no hono har fua, har fua, har fua, mosjid inor maa baf hoçé, hono kiyór hono hóbor atta fatta asé. Endilla halot goríyóre rasta bíça mari felodde nizor fute zíaindóre katel maa baf ókkol. Tuáñra aijjó kella human trafficker dalalor fáñdottú neeli no faror. Hás gorí manúic Malaysiar mazé asé de ítarattú hoitám taráre. Bar bar gorí hoóir tuáñra ede asé human trafficker dalal ókkolor átor mazé, Mogor átor mazé, e erátot, tóile zedún Arkanottú manúic nizar beggún e zoriya loi zar. Tóile endilla Mogor lobbi ókkol, lossu ókkol, ítarar átot loi zabar. Tóile Rohingyar maiyafuaindór ijjot lutir, yar baade yó katel maa baf ókkole dedde tolla. Tóile rasta bíça morodde inor ede asé sáza dó inor juab dihi katel maa bafottú diya foribó, nizor fute zíaindóre ziañta mari felodde tolla. Katel hísabe taráttu duniyaittú sáza faa foribó, akérattú sáza faibó de katel maa baf ókkol. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.